Bebelucwabevu ngomsindo abahlali bomasipala sekuhlaleni nomzimvubu izolo bavuke ngenjixukuxa bavala wola wendlela ku-N2 kufuphi needolophu zalo masipala zombini emaXesibeni kunye nakwaBhaca. EmaXesibeni abahlali abangafunanga ukuzixela belali yaseLubalasi Ward 7 phantsi kwalo masipala baqalise ukuvala umgwaqo kubahawu bentsimbi yesithathu ekuzeni kusa betshisa amavili begibisela amatye neebhotile emgaqweni kuquka nezinye izinto. Bathi abaxolanga ukuba umbutho we-ANC kwesi sithili ubanonusa ngoceba abangamfuniyo kule ndawo. Nangona kunjalo, unobhala wombutho we-ANC kwisithili sase-Alfred Nzo, ukansela Pulelo Mohale, uncokole neziko losasazo lasekuhlaleni Alfred Nzo Community Radio nalapho athe amalungu ombutho wabo bayazazi iinkqubo ezifanelekileyo zokufaka izikhalazo xa bengonelisekanga. Kusenjalo kwidolophu yakwaBhaca, iqela lemanyano ikwaBhaca People for Change liye lamisa ushishino lwale dolophu ngentseni benyanzelisa ukuba kuvalwe iivenkile zabemi bokufika abakweli ngongekho mthethweni nabashishina ngaphandle kwempepha mvume ezifanelekileyo. Isithethi sale manyano nguKhaya Siyothula. Namhlanje sisuswe kungamameleki kwethu kumasipala kakhulu kula department yakwa LED no immigration. Into izicelo zethu bezilula njengoba besimane sibamba intlanganiso after iMarch. Siye sathi kubo besicela nje ifavor encinci uba apha kwaBhaca okanye apha eMango ispaza shop, i-tuck shops, i-containers ne-street vending besicela bengabantu bethu kungabi ngabantu bangaphandle. So sathi kubo ke besicela kule veki babavalise abantu caba siyaphikisana ke. And then kwakhona igama eliphumayo ebahlalini bakwamasipala elithi ligama ukuba uba thina sithi mabavale abantu babo which is amagweja, then nabo into bezoyenza bazovalisa abantu bethu. So ukuze sibe lapha namhlanje kufike umyalezo onjalo osuka kwamasipala, and then ke ngolesine kule veki around 9-10 ekuseni bavalisa abantu bethu ngenyani bashiya abantu bokufika. So ukuthi thina siya sibona ngathi bayasilwa kolo hlobo, so siyabona ukuthi izicelo zethu azivumelekanga. So namhlanje njengoba silapha nje sithi kubo hayi laa nto sasithethe ngayo sisekubo. Xa usithi bhuti wam kuvaliswa abantu benu ingaba ngobani mhlawumbi okanye zeziphi ezo venkile zithe zabe ziyavalwa, and how are they abantu benu and not abantu bakarhulumente nabantu bakamasipala? Xa sisithi abantu bethu sithi abantu abakhalaza kuthi njengoba siyi-movement yalapha sinabantu abathi xa ukhona ingxaki bathetha phaa kuthi bakhalaza phaa kuthi. Umntu omnyama owalapha eMzantsi ngumntu wethu lo, and then abantu bangaphandle ngabantu bakamasipala kuba kaloku izinto bazifumana phaa zonke. So bona baye bathi bazoba nento bathi yi-operation xa beyibiza. I-operation yabo ibisithi bazovalisa abantu abangana-permits nentontoni. Qha ke ngoku before beze kuthi emeetingini baye baxelela abantu bokufika bathi phaa kuxa bethetha nabo njengoba thina sisithi makuvaliswe bona, into abazoyenza bona kwamasipala bazove bavalise abantu base-South Africa apha edolophini. And then ke nyhani babatargetha ke because bave baya kwi-shops ezithile kangaba baqale operation ngohlobo layo, bave baya kwishop phana bazivalise. So abantu bethu kasuka ngabantu bethu sitsho abantu balapha ukuba ungumntu wase-South Africa ngumntu wethu, and then abantu babo ngabantu babo bokufika bangaphandle. Xa nisiva ingaba zikhona ii-permits zokushishina kwaba bantu bavalelweyo, also aba bangavalelwanga bona bangabemi bokufika, do they not have ii-permits njengokuba eyona njongo iphambili according to our understanding was that nifuna kuvalwe ii-shops ezingena-permits? Thina besifuna besibanikela ii-demands kwi-petition yethu. So kwi-petition yethu besitshile uba i-tuck shop, ispaza shops, zonke i-small businesses, small and medium businesses zizabantu bethu nabantu abazoba lapha kwi-street vending asibaceli abanye abantu. So bona kuloo nto sithi bavalise kubo abayimameli idemand yethu,
baza nee-rules zabo esingazicelayo emacaleni. So kuleya kusacaba siphikisana ngona ke. So namhlanje njengoba niye navuka nabe niyavala u-N2 nezinye ke ii-points ezingena kule dolophu yakwaBhaca, ingaba ngoku seneniyekile na ukuzivala? Also yintoni ebangela uba nibe senivulile? Asiyekanga uzivala tyhu. Into eyenzekileyo uye wafika uSpeaker friends uMr Mehle Makhulu wathi ucela uba sihambe siyodibana nabo apha eholweni njengoba sisilapha ngoku. Sathi ke thina ke xa sibeka into sathi sizayivuma i-meeting only if bathi xa sisuka phaya singena apha edolophini bazobavalisa abantu apha until bekhona isolution ngaphakathi echazela uba from this moment siya phambili baze bevalile abantu qha. So bathi ke ngoku abazukwazi uba babavalise ngoku because abantu bambalwa and zinintsi shops. Sathi okay fine masiyene emeetingini but xa siphuma phaya hopefully i-static said sizothi babavale. If abantu abavali sizaphinde siphinde futhi. Thank you so much. Siyabonga. Ukusabela kule ngxaki kuye kwachotshwa kwisithebe sengxoxo nathi uSiyothula basamkele nakubeni bengekaxoliseki. Usomlomo webhunga ubambeleyo kumasipala wasekuhlaleni uMzimvubu ukhansela Nkosi Nomganga uthi zonke izindululo zale ntlanganiso zizodluliselwa kwibhunga kunye nabaphathi kumasipala. Emsasazi inkathazo indaba yeMarch and March because xa besiza sifumana ulwazi loba kunetoyitoyi ekuseni izinto bezininzi bezithetheka ngayo, kodwa xa sesifikile ebantwini sabacela behlisela ulaka, sawubhula umlilo ubukhona ezindleleni, sacelana uba masizohlalana phantsi ukuze sifumane the gist of the story ba exactly kwenzeka ntoni. Siyenzile loo nto leyo as early as 10:30 bese silapha silinde ukuba nezo ngxoxo nabahlali. Nyhani ke baye bafika iinkokheli zeMarch and March ne-People for Change nabo bonke abantu bebekhona. Sayixoxa ke meeting besikhona i-stakeholders, SAPS, ubekhona utraffic ka-transport, ubekhona law enforcement womzimvubu, the other stakeholders besikhange sikwazi ukufika bezilindelekile, it was Home Affairs, bekulindeleke into yokuba abekhona u-environmental health but khange sikwazi ukuphumelela. U-LED bebemcelile kuba makabe khona uMzimvubu, uye wakhona ingxoxo siyesanazo besishushu futhi. Esonxwe esibe khona nabasikhalelayo yinto yokuba bona as babe kwi-small business scale bazibona sele bekhompyutha nabantu bokufika kweza space. Emveni kwengxoxo ke ezininzi bebethe banazo apho bebecela khona into yokuba abantu bokufika abalapha kweli lizwe ngonke komthethweni mabahambe. Baya ukota ke umthetho we-Immigration Act number 13 of 2002 we-business permit, where it clearly says that xa ungabe uzoba ne-business kwelo lizwe yiba nemali ozayi-invest okanye ozayifaka lo business engango-5 million and above. But bakwestiona ke into ethi there are people abakufika abarana ii-businesses zamagwinya nezo nkqiyo, ingabe aba bantu ba-investe so much na. And another thing abayikhalelayo ibe zii-permit ezikhutshwa ngumasipala or ii-licenses, where besithi ii-licenses abantu bokufika they don't struggle ukuzifumana, whereas bona bezi-South Africans bestrugglisha ukuzifumana. Once again they were referring to i-meeting okanye i-operation ibikhona ibingomhla wangolwesine kwiveki edlulileyo, apho besithi khona baya kumasipala bayocela i-meeting besithi masipala izosincedisa with law enforcement ukuqinisekisa into yokuba aba bantu bokufika ba-operata ngokusemthethweni. Kwathi ngoba umasipala ungurhulumente, whenever urhulumente esiya akazufika athi wena ungumntu wokufika wena ngumntu wokufika, wafika yena wenza i-regulation to everyone. Apho kuthe kwafumaniseka khona into yoba there are South Africans ezirun businesses with i-permit mhlawumbi eziphelelweyo, some they don't even have such permits. Then ke umthetho wa-apply to everyone kwathiwa mazivalwe ii-businesses. Now i-feeling yabo is like umasipala is fighting abantu base-South Africa, ayeke abantu bokufika because there are foreigners ezikhange zivalelwe, whereas aba balapha eSouth Africa bona betheni bevalelwe. But ke sizamile ukuyixoxa loo nto emveni kweengxoxo ezinde
kodwa sivumelene into yoba le meeting esikwazi ukuyigqiba namhlanje sithathe resolution, because kuyabonakala uba le into yi-process apho kuzawufuneka kuyohlalwa phantsi si-identify sibe ne-SWOT analysis, siyo-identify ii-threats nako konke kuzawusincedisa. Emveni koko sibe sesijonga uba how do we go forward. Savumelana ke ngelithi ii-resolutions ze-meeting yanamhlanje sizawufuneka sicele i-meeting ekhawulezileyo with itroika kamasipala, with ii-stakeholders zonke ezi-relevant, siyonikeza i-outcome yale meeting kwiziphathamandla zikamasipala njengoba mna ndibambele bengekho abantu abakhulu. Then on Wednesday kwavunyelwana uba sizawuba ne-meeting yeJOC, which is Joint Operations Center, whereby we invited members the People for Change, also members the March and March. Apho ke sizawuhlala khona si-identify so that i-wish yabo ingacontradicti nendlela umthetho osebenza ngayo. Singurhulumente, we are willing to listen to them, we are willing to implement izinto ezifanelekileyo, kodwa whenever we are implementing these things we must not be nxamnye nomthetho ukuze singaziboni nathi in contradiction of umthetho, sibonalo khona sibafavorayo khona singabafavi, because njengorhulumente naye nabani na olapha is protected by constitutions, nazo zonke ii-legislations eziqinisekisa uba wonke umntu ohleli kuloo ndawo must be protected. Kwindaba Zenzo FM, ndinguQaqamba Mdunyelwa.